Hello, mis bailos del barrio. El día de hoy me van a estar acompañando a un Get It With Me para ir al tianguis a comprar la comida. Así que pues vamos a bañarnos primero y pues ya ahorita escogemos el outfit que nos vamos a estar poniendo. Así que pues vamos, morrillas. Como si estuviese ya justo a mi medida y yo no lo pedí, solito me llegó. Y vale el doble así, un regalo de Dios destinado para mí. Voy a ser el encargado de cuidarte siempre, que nada te falte. Mi única misión será hacerte